Osalesime Imago paarisuhte kursusel Teekond soovitud armastuseni ja anname mõnepoolse tagasiside enda kogemuse põhjal, mis see meile andis. Ja et väga ägedad 3 päeva ja taipamisi, päris palju taipamisi, kuigi me teadlikult tegeleme suhtega juba siin päris pikalt, siis need tööriistad, mis me saime, olid meile väga vajalikud. Ja eelkõige, mis ta meile andis, oli see, või määralt, mis ta mulle andis, et Kristel saab ise rääkida võib-olla, aga mulle andis see, et kuidas teadlikus suhtes jagada ja väljendada ja anda tagasisidet ja mitte minna nagu rünnakusse, et mõistes, et ma räägin iseendast, oma tunnetest, partnerit süüdistamata, solvamata. Ja teine asi see, et kas partner päriselt ka saab aru, mida ma nagu öelda tahan, ja partneri siis olemus on see, et kas ma mõistan sind õigesti, kas sa tahad seda öelda, ja siis on sul võimalus parandada, kas ta nagu mõistis sind õigesti või sellest kohast võib-olla siis uuesti tuua nähtavaks, et ma mõtlesin hoopis midagi sellist. Ja nii kaua seda nagu siis nähtavaks tuua, kui partneril päriselt jõuab kohale. Kuna mees ja naise oma olemuselt on ikkagi niivõrd erinevad ja tihti me arvame, et partner tegelikult saab aru, siis ülioluline tegelikult mõista, et me oleme ka erinevad ja me saame mõnest olukorrast nagu täiesti erinevalt seda aru. Et kui partner toob midagi nähtavaks, siis ma arvan, et kuni 80% mehi tajuvad seda olukorda hoopis teistmoodi ja sellepärast on võib-olla naisel hea üle küsida, et kas sa mõistad või kas ma sain õieti aru. Mina küsin siis naise käest, kas ma sain õieti aru. Ja naine siis ütleb siis, et jah, sa said õieti aru või tegelikult ma mõtlesin hoopis midagi sellist lõpuni välja. Ja teine oluline osa minu jaoks, mis mul tegelikult väga nagu toetas, sobis, oli see, et selle paarisuhte kursuse või teraapia vormi puhul olen mina oma olemuselt lõvi ja Kristel on tiiger tähendab jah. Ja Kristel oli kilpkonn, et ma usun, et kui sa sinna lähed, siis saad ka oma selle tootemi teada. Aga tiiger on see, kes tahab igas hetkes kohe asju lahendada, tiiger on see, kes tahab nagu draivida, kõiki asju ära teha, kiiresti ära vormida, siis kilpkonna olemus on hoopis midagi muud. Kilpkonna on see, kes tahab rahulikult, talle ei meeldi, kui teda survestatakse, tahab oma ette olla ja kui tal piisavalt lubada oma ette olla, piisavalt aeglaselt need asjad võib-olla läbi teha, siis ta ise tuleb ja annab kontakti, et nüüd ma olen valmis. Et ka see koht, et mõista, et me tegelikult olemegi erinevad ja minu nagu kogemus on võib-olla varasemalt see, et kui mina olen selline, siis ma arvan, et partner on samasugune. Et kui mina tahan, et kiiresti asjad nagu laheneksid, siis ma eeldan ka partneri pool seda. Ja täna me oleme jõudnud kohta, kus kui mul mingi teema tekib üles ja ma näen, et Kristel vajab tegelikult rohkem aega, siis ma ei survesta teda. Ja mingi moment ta annab siis endast ise märku, et kuule nüüd võiks edasi näiteks minna. Ehk tema nagu see meetod ja juhend, kuidas jõuda mingit taipamistena hoopis teistsugune kui manuaal kui minul. Ja ma ei saa teda nagu selles mõttes valeks teha, et tema nagu näeb seda teistmoodi, vaid minu kõige suurem taip on see, et kuidas mõista, et ta on läheneb asjadele teistmoodi. Ja minu jaoks samamoodi ta andis nagu nii palju rohkem mõistmist oma partnerist, ka samamoodi nii-öelda need baashaavad, mille me sealt kätte saime, siis läbi selle mõista teda, mõista tema käitumist rohkem ja hästi hea taipamine oli samuti minu jaoks see, et enamus kordadel, kui meil omavahel tekib diskussioon millegi üle, siis see, mida mina ütlen, ei pruugi olla see, mida mu partner kuuleb. Ja see, mida mina kuulen, mida partner ütleb, ei ole tihtipeale see, mida ta tegelikult ütleb. Ehk et kuidas vestlustes aeglustada seda vestlust ja et kuidas siis jõuda täpselt selle sõnumina, mida partner tahab öelda või siis mida ma ise tahan öelda. Et mõneti ta on niisugune nagu aeglustamine, kilpkonna jaoks, kui ma olen aeglane, siis minule see nagu väga sobib, aga ta aeglustab ja ta õpetab selgitama ja läbi rääkima nii, et tegelikult mõlemad partnerid saaksid aru sellest, millest tegelikult jutt käib.
jaa, ja jah, ta õpetaski rohkem kuulama, tulema hetke kohale. mitte, et me siis iga hetk seda oskaksime endiselt, et ma arvan, et see on nagu pidev praktika, mida see koolitus küll annab, aga ta annab sellised konkreetsed tööriistad, konkreetse kogemuse, et kuidas see tunne on siis, kui sa tegelikult oled ära kuulatud ja sa saad rääkida endast välja kõik need kohad, mida sa võib-olla lükkad vaikselt vaiba alla, ei taha nendest rääkida, ebamugav on rääkida. Ja siis see koolitus oli täiesti hea võimalus seda praktiseerida seal. Ja kindlasti, mida see koolitus sulle annab, on see, et ta annab sulle võimaluse igas hetkes uuesti armastust valida ja ühendust valida. Et kui me läheme sellisesse võitlusesse, alateadvuslikesse uskumustesse, kogemustesse, egovõitlusesse, siis tavaliselt ühendus kaob, me muutume kaugeks, siis need praktilised tööriistad, mida sa kaasa saad, see aitab nagu läbi näha neid erinevaid programme ja igas hetkes uuesti nagu valida seda ühendust ja see ongi see, et võid täiesti vabalt liikuda suhteliselt täiesti uudele tasandile. Ja mis on veel positiivne, on see, et sageli koolitused on hästi erinevad olnud, ma olen käinud, kus on väga intensiivne olnud, kus on väga igav olnud, siis Kristiina Tamme loodud koolitus oli hästi nagu voolav, mõnus, hoidev, ta hoidis hästi ruumi, näha on tema kogemused väga tugevalt toetavad, ka isiklikud elukogemused ja see ruum, kus seda nagu kõike koged, on selline turvaline ja ka need inimesed, kes tulevad sinna koolitusele, aitavad seda ruumi hoida, ehk tekibki niisugune ühtsustunne ja öeldaksegi nii, et ju üheskoos jõuame kaugemale. Võib-olla üksinda jõuad kiiremini, aga üheskoos jõuad kaugemale. Ehk see ongi see võib-olla see sõnum, et kui lubad endale sellistel teadlikel koolitustel oma ellu tulla ja integreerid oma need ellu, siis elu täiesti muutub ja võid täitsa vabalt ka mitte integreerida ja oled aasta, 2-3 pärast täpselt samas kohas. Aga vähemalt alati jääb vist see nagu mälestus sellest, et oot, tegelikult kusagil oli mingi meetod, millega sai ennast väljendada. Ja tegelikult oli hästi kihvtid 3 päeva. Ja jah, äge oli juba see, et ka väga head materjalid olid seal, et sa said ennast testida ja teadlikumaks iseendast, eelkõige iseendast teadlikumaks, kes ma ise tegelikult olen ja mõista eelkõige iseennast eelnevalt ja siis ka partnerit, et siis valida teadlikult armastuse suhe. Jah. Aitäh sulle. Aitäh. Ja teadlikult liikumist armastusse.